Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu aiccí ekkán noiya Rohingyare ehsas foida gorí dibálla. Agor ál zikká, fisór ál ikká. Ze roónor é kuañ. Roónor duar mazé honódin fiañs noóibo, fiañsor duat honódin roón noóibo. Uggúa dán kúçar mazé ál soito gilé, íbar mazé foóila cúrur mazé áilla, agor áillaye ze laine zaibou, é laine fisór áillaye zaibou de. Toi yíanolla bóli yíanor mesal loiyóre añí ziyán niki añára Rohingya koumor bútore, añára Rohingya koume honó banaiyí de noó, dhoóñr manúic, DG banaiyí de noó. Éçe bútore nizoré nize DG kúalai, tarár femili bútor, tarár hándanor bútor DG tarár hók boni giyé goi. YCA ye taráre hók banai diyé. Endilla uggúa insánor ekkán fus loiyóre aiccí, ar yíanor mazé uggúa báiye cúndor gorí hotá hoói dibou. Yíanor baade añí kissú hotá hoiyúm, onorá fottí zone fúniyum. Fúni baade añára Rohingya koumottú ki lagedde, ar añára Rohingya koumor bútore ziín niki lidar kúalar, íine añárálla ki gorédde, yían añára beggúne zani fariyum. Acá gorídde deri nogorí agottú yían fúni feliyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onorár gurupor mazé ekkán post diya, añárar DG Rezauddin báiyor Twitteror post iriya. Postán dekí bicí afsus laiggé, kiyá hoilé híbare endilla ekkán cis híbar torfóttun neilaibo hoddé endilla expect nogorí honóttot, unexpectedly e cisán dahá giyé. Hon hotálla buli hoilé híbaye hámica hoitó de ki koumor hamor mazé añí youth ókkolor muúntu aníyum, hoiccá fuain ókkolor aní aré koumolla ham goráiyum. Toi ziyán ekkán koume kúci óde, koume accept goré de héndilla hotá ariya. Mogor ehón ibár post yián loiyaré, ibár hotá loiyaré bicí bec kom ói giyé goi. Post yiánor mazé ziyán ekkán China de Bormar military sar, híyanor favour mazé ibá postán leikké de. Zibá uggúa pilot project asé, Bangladecóre China ye pressure diyaré, kessú Rohingya refugee Bangladecottún Bormar detention camp ot loi zaibálla kucíc gorér. Yiánoré furafuri ape gorí, yiánor mazé bol diyaré hotá yián leikké. Ar honó rasta nái hoódde, pilot project ibár mazé manúic zonor baade, noóile aró luksán óibo hoódde. Ibáre bóle test hísafe loi zaibálla hoór. Ar ze maincé yiánor mazé ham gorér China, ar de Bormar military, Bangladecór ziín pressurize gorér Rohingya refugee re wafes zaibálla, manúic inore appreciate gorér, inore cúkuriya adai gorér. Añárar DG, ARU r DG Rezauddin báiye. Bicí afsus lager hotá lekí foriyaré. Kiyá hoilé, cis, ziyán ekkán repatriation mani process, pilot project goijjé, ibáre United Nation e ehón immediately statement lekíyaré Bangladecóre request goijjé de ki pilot project ibáre ehón bon goríbolla. Bormar mazé eddúr hálot boni no aiyé de Bangladecót Rohingya refugee ókkol zaiyaré ere tái fare fán. Yíanoré detail bábe leikké, kiyá foila sátot ítarar citizenship right no der, uggúa decót tísa mani no lor. Yar bade zer basic right no der, nizor zagar mazé nizoré zaito no der, nizor só-sompotti ere félai aiccé de hín nizoré no der. Ekkán camp ottu arekkán detention camp ot loi zaibálla kucíc gorér. Aró héçe ziín Bormar mazé oinno koum ókkol asé, civilian public asé, hítararé foijjonto marer, dórer, haçer, furai der. Hén hálotor mazé manúic ín doonor mazé bolke dibo de no, aró international law re violate goijjé fán óibo, violate goijjé de óibo, hén hoiyaré Bangladecóre húciyar goijjé United Nation e. Time ibár mazé aiyaré, añárar DG ye keéngorí Chainar adde Bormar favour mazé post yián lekí failló hoiyaré yiánor bicí afsus lage hás gorí. Hétolla añára uggúa fottí uggúa Rohingya yián hók bone de. Íba zettór mazé ARU hoiyaré zibá uggúa fura koumor ekkán umbrella hoi banai diyé, híyanor zimmadari loiyé. Hétolla híbare híyan sual goró, tuñí kiyólla yián leikkó, tuáñre yiánor mazé har pressure loi yián leikkó, otóba tuñí yián ki faida deikkó, yá ki tuáñr personal faidalla leikkó, náki koumor faida deikkó? Añára to koumor faida no dekír, sára duniyai no dekér. International mazé movement gorédde Rohingya zedún asé, 100% honíkiye e pilot project ibár mazé de asé, añárar manúic zaonor mazé kiyé agree no. Honíkiye agree no, honíkiye yiánor mazé, zonor mazé mocuwara no der. Beggúne Zeddúr fare eddúr húciyar gorí der, zonoman luksani ziyán asé yían dahái der. Even héçe decór bútore asé Rohingya ókkol híin yó acá wán gorér de. Bangladecót ze refugee asé, tará hók loi ailé añára tarár fúañti hók kam faiyúm. Noóile tará héçe ehón ki boni zindigi gorér de, gorba boniyaré, Arob decótta Bangali boni zindigi gorér de, báca boni zindigi gorér de. Kiyá taráttu héçe honó takot cókti nái, Bormar military loi, government loi aré bogobot gorí, tará loi añárar hók do, añára báca no, añára Bangali no hoiyaré hoibolla. Te har acá gorér, Bangladecór refugee camp or mazé Rohingya ókkol asé, ítara acá gorér, international community r acá gorér. Hontúrole acá gorér hoilé, añára ekkán clear gorí miyai ze, abbar hom onorare clip or mazé. Añárattu de cókti nái, Bormar military ttún añára hókore hári loibolla, mari loibolla. Allah taala ekkán plan gorí diyé, ziyán ekkán ICJ r case asé, genocide case. Yián faisala zedin óibo, añárar koumore genocide goijjé hoddé yián zedin faisala óibo, hédin añárar international community ttún, UN ttún protection diyaré, safe zone create gorí di, R2P diyaré, añárar hók añárar loi añárare settle gorá foribó hoddé yián zimmadari duniyaittú bone. E time híballa añárattu entezar gorí faron sa, zeddúr fare eddúr bordac gorí aré. Ar time beci nái, automatically dase yá 4 bosór ói giyé, maximum dase 9 years. Óite fare, 2024, 2025 or bútore, incállah, decision óibo de héndilla ekkán kiyó dahá zar, alamot dahá zar. Yián ekkán acá gorí dir, yá onora, yá onora mainno gorí ummid gorír. Beci to maximum 9 years ó. Te yar uore zai no fare. Yá automatically añárattún 6 bosór ói giyé goi suffer gorír, hoto dilla survive gorír, añára refugee camp or mazé. Decór bútore asé de tará to 60 bosór foijjonto ki gorír, hosto fai, survive gorír, endilla face gorír, añára fottí problem ókkol loi aré. Te añáralla ekkán faisala honó torfóttu ói no fare. Te ekkán mouka asé de, yiánore añára gowara no gorí, yiánore añára dase miss no gorí aré, yiánor faisala añárattu aré doti tiyai faron sa. Zodi ki kessú manúic loi zai fare de óite gele, añára genocide case yián false ói aré, yiánor mazé dase ekkán normal case boni zaibo goi, just hodún, mane human rights ore violate goijjé de endilla ekkán case boni aré, añárar right honor mazé añáralla ekkán dor ekkán rukawot boni fare, ekkán block óit fare, ekkán barrier boni fare, hoddé cis yián añárattún buzí aré, step hondilla gorí loile betor óibo hoddé cis yián añára refugee camp or báin asé de boni asé, ítarar uore depend gore. Tarar uore faisala ehón. Háire durule hotá buzí faijjó buli ummid gorí, lamba ói zar goi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya, añár uggúa báiye cúndor gorí buzái diyé Rezauddinore. Rezauddinore buzái diyé de yiánor mazé añí beci cúkuriya goijjí, age Allar cúkuriya, ar baade añár báiyor cúkuriya. Allaye yá ki eddúr báiyore knowledge diyé, aró barái douk. Yiánolla dua gorí. Toi añí aziya onorár muúntu añí yó kessú hotá hoiyúm, añár báiyor fisóttun. Rezauddinore añí hotá hoiyúm de, Rezauddin sáb, tor sáb honó mazé guná roibó. Rezauddin, tottún tor uore ki hók asé de añárar? Tui ziyán niki leikkós statement, yiánor mazé ki faida deikkós de? Ek lombor sual. Ki tor personal faida naki añára Rohingya koumor faida? Yiánor juab diyaibi nisottún. Hotá buijjón né? Naki Mog Bormar faida tuaiyé de? Kiyólla leikkós de tui? Toré holom dóra cíkaiyé de, íba uddúa jahelor fua jahel de tolla. Toré 10 mac 10 din feçot loi raikké de, íba yó jahelor zi jahel de tolla. Torá noóile óibar cómot tuáñra duní báiyoré gola sibi sibi mari féla foittó. Tuáñrar endilla insán aró banaiyé noní Allaye? Tuáñrar endilla insán aró banaiyé Allaye? Añára Rohingya koumoré kemot loi zaiyóre tui ek kumottot Mog Bormar fúañti fúañti tal diyóre, tui uggúa murubbi kúa laiyóre, e kemottú kemot loi zaiyóre, tui ek kumottot fetundel dhaliyóre fura dibolla endilla kucíc goijjós de né? Hé? Tor loiyóre bas ainle. Hé? Rohingya koum loi tui loiyóre honó ekettu fette nái. Tui kiyólla endilla goríyóre leikkós de? Tor baf ókkolor ID mazé, tor baf ókkolor news or mazé kiyólla leikkós de? Tui ki? Tui Rohingya koumor ki? Hé? Tor báiye ziín gorí giyé, tui yó ódode íin gorí zaibi de. Añára toré DG no banai. Añára Rohingya koume toré DG no banai. Tor DG tor górot. Tor beçir muúntu, tor fuaindór muúntu, añárar muúntu noó. Hóbordar. Hotá buijjós né? Ham goillé cúndor gorí goríbi, koume cánti fafán. Zodi nogoillé ek fuçár dua, Ruáingga koumolla holom nolaribí. Tor holom ín añáráttu nolaibóu. Hotá buijjós né? Tor yián fas úñciyari didde, gali gulac nogorí. Añára Ruáingga koum Bangladecór zobinor mazé muhájer kemot asé de ín, ziín niki maramari haçahaçi gorábor, ín beggún tor kaman loiyóre ódde. Beggún tor kaman loiyóre ódde. Kemottú kemot loizaibálla. Kemor mazé loizai faile ki goríbo de yían tui zanos né? Tor baf ókkole, tor bóinor nek ókkole, eé? Tuáñráre de uçáin Yuhúdi Nosáraye zonom diyé. Tuáñrár maar fúañti Yuhúdi Nosára gúngil, Mok kafer ókkol gúngil. Étolla tuáñra Yuhúdi Nosárar ham goródde. Añára Ruáingga koum kemottú kemot loigilé, ziín niki tuáñrár baf ókkole kem baindé, kem ín mazé loigilé keén goríbo de yían tui zanos né? E gadár fua gadá, beggúne honó arasá nógoré, beggúne honó átiyar nódoré. Eçé hátiyar, endilla arasá goijjé bóli hó hoiyóre morotfuainno mari félaibó, maiyafuainno zená goríbo. Tui yían zanos né? E tui Allar Rosúl sinós né? Tui endilla koum noó né, Allar Rosúl nosinós de, tui ham uán gorí faijjós de. Tor báiyor hoboror uore gene né areggúa maiyafua loiyóre aici goittó giyó zai faijjós de tui. Hotá buijjós né? Tuáñráre lidar bóli hone hoiyé dé? Eé? Ar zonor maiyafuaindóre, ar zonor beçiaindóre gene né zená goródde endilla lidar ere tuáñra. Koumor lidaror nam di ar zonor beçiaindóre doccón goródde re. Lidare ki goródde tuáñra? Óto cóhoitte nógoré né? Ar zonor beçiúa loizai, guñça 5-6 mac foijjonto gene né zená gorí baade, yá neká goijjé. Endilla goijjé deri. Eé? Tuiyó endilla goríbi deri. Tor báiyo endilla goijjé. Tuáñra Irup decót zai faijjó bóli, Irup decór mazé sedhel ói faijjó bóli, Ruáingga koumoré loiyóre mone hoóde endilla kélai faribá néki? Eé? Tuáñrattú ki hákikot asé dé? Ei, añárár maa boinainde duk faiyé dé. Sombotti dóngco óile añárár maa boinaindór gín dóngco óiye dé. Tuáñrár ki óiye dé? Eé? Tuáñrár ki óiye dé hoó? Tuáñrár honnántu ki óiye dé? Tuáñrár honókkantu hóti óiye? Hóti noó noó ni? Tuáñra loiyóre bas aññíle. Eé? Héçar lidar ókkol tuáñra ek fúça dó añára Ruáingga hotá, Ruáinggalla nomatibá tuáñra. ICJr hañsattu dó nozaibá. Tuáñra ki? Tuáñra loiyóre ICJr mamala loiyóre tuáñra loi ki? Eé? Tuáñrare hone hoiyé dé? Tuáñra ICJr mazé zaibálla. Tuáñrare hone dhaker dé? Añára di feçáir dé? Eé, begairotor fuain ókkol. Añára di feçáir dé né? Eé? Tuáñrar gá tuáñra ar zonor nala sák goittó zaiba, longa sák goittó zaiba, éçe zaibar somot rastar hañsattu zaibar somot añárare ICJ fothó mari dahór. Eé? Anaçi maincór fuain. Tuáñra éçe ki bafor dinor sombotti loiyóre giyó néki? Eé? Ham horos nogoríyore hái farodde. Ei, añáráre besiyóre hoódde. Añára Ruáingga koumoré dahái dahái besi besi thiañ loilé hoódde. Añára sóngori hoói aic. Añára tor bazu malor duan néki? Eé? Tor duanor mal? Óine? Tuáñra Irup decór mazé giyó dé, ítarar bazu malor duan de né añára? Añára Ruáingga koum, hoborddar. Irup decór mazé zaiyóre ziín néki setel óiye, beggún zenakur ókkol. Maar hór, boinor hór alga gorí ókkol. Añárar maa boinaindóre Moge, Mog Bormáye zulum goijjé dé. Tuáñra íin no dehó? Íin no sinó? Íin sóge, tuáñrar sógor mazé giyani né Bormár ced dhíla néki? Hanor mazé tuáñrar Bormár ced dhíla néki? E Bormár zonom ókkol. Kiyólla likkádde tui? E ogaror dinna. Tui fus yián kiyólla likkádde? Eé? Kiyólla cúkuriya goijjódde? Indiyare, Cinare kiyólla cúkuriya goijjódde? Mullor keraim goródde gorór Bangladecór kemot. ocóhai maincóre zulum goródde gorór. Aró koumor muntu kiliyar gorí diyódde néki? Añára sóge sai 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 táikki de. Dekíleyó nodekíban gorí sai sai táikki de. Honódin de basi nofaribí. Tor bái zendilla giyói, endilla tuiyó zabi goi to. Yá hát ceñçar bala ari faribí tui. Eé? Anaçir fuain ókkol, hóboroddar, Okaraddinor bái Rezauddin na. Tor bái gorí giyé Ruáingga koumoré ducmoni, tuiyó nogoris. Yián hotá fas warning didde tore. Tui ki Ruáingga koumor señçor sáta tui? Kiyólla goródde? Añárar loi kraim kiyólla goródde? Hoçé zaito? Eé? Eçé kemot loi zaiyóre ki goittó? Ki mamala dhoóñr óibo de? Tor baf tará ki mamala dhoóñr gorí faribó de? Ei! Mari mari loiyum de, hókore. Tor baf taráre mari mari loiyum de hók. Yián no hoi no faros fala tui. Ki? Tui iín ki goródde? Tuiyó e Bormaye goródde yíanoré subut goríyoré Ruáingga koumoré abbar dorcón goríbolla abbar itiya homi giyói néki? Eé? Yá thiañ fúrai uiththé néki? Yá thiañ honíkka noder félla? 10 tikka sanda íba. Uçáin, tuáñrattú enkén córom háiya naiya? Engorí hoóde tuáñráre. Añára, tuáñra ekkán bídiyo goróde eçé. Tuáñrár koment ín tuáñra sek gorí saiyó sai. Tuáñra sogóma cedhdhiyó to. Étolla nosoó deri. Añára ekkán bídiyo gorí de yían loi, tuáñrár yían loi saiyó. Añárar inomá ki hoó, tuáñrar inomá ki hoó. Ekkána córom laga óre né, aññí de zibonolla notún gene hotá dó nohoiyúm, abas uddá nodiyúm. Aññí óile, tuáñrar hoóde endilla hotá hoilé. Begairotor fuain ókkol, natto fuain ókkol, eça sudir izara ókkol. Hóboroddar, mone hoóde endilla, kiyé uldha sidha hotá nohoís. Ei, ektivistor laikká uggúa manúic dahá za de eçé. Thungking ekzonoré ektivistor laikká dahá za de. Tuáñra ki ektivis? Sonor ektivis tuáñra? Íte fura duniyaiye dehé fán. Bangladecór muhájer kemot zaiyóre, e muhájer ókkolóre matár uottú nisi óile loiyé. Ekkanolla ítare ektivisor laikká hoói de. Ítare tuáñra thiañ dila? Eé? Óto Bangladecót tui giyós, tui sur gorí táikkos, sai ítar nam gorí open gorí tui Bangladecór kemottu aisái. Eddur beça óile, toré eddur soport goillé. Manúicottú zodi matár dhemak zodi no tákile, akkol zodi no tákile, ibáre akkol doonor mazé dó gunári. Uite salak de, thúnkinná salak de. Aññí koumoré hondila goillé lot faiyum de. Sogór faní félaiye íte. Tuáñra ki sonor lidar? Tuáñra ICJ r hañsat dó no zai no zano. Ítar fisóttu zai faijjó de. Íte zettór hóraf óibou. Giyói de zindigir mazé, anewala zindigir mazé, ekkán zodi balai goillé, balai yián dahá za de. Burai dahá no za. Buijjó né? Are ruaite sailé buraigán tokkór gorí dahá za, balaigán dahá no za. Eçé hodún hodún maincólla endilla. Yáiyo acá gorídde, hóboroddar, Irup decór mazé ziín niki lidar, nize nize lidar kualaitó soór. Tuáñra lidar homai félo, lidar bon gorí félo. Tuáñrar endilla añáráttu lidar no laibó. Añáráttu gura gura maasum uçédde, iíno tuáñrattú añára bout kabel fuain. Acá gorídde buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hóbor yián saiyó de yiánolla beci beci cúkuriya. Ar muntú no ene hóbor saite mone óile añárar channel ore subscribe, like, share.